Ntawm no kuv yog Xo Thoj, kuv nyob teb chaws qhov tooj lub zog qhov hlau. Kuv thov ceeb toom rua kuv cov txheeb cov ze, cov nraug cov kis huv si nawb. Kuv yuav qha mej ua tib tob khwv nyiaj yaaj kuv thiab. Puab cov kws nplua nuj muaj nyiaj ces puab moog kawm, cov kws muaj nyiaj, cov kws tsi muaj nyiaj pluag pluag li kuv ces kuv qha dlawb xwb na. Tab sis leej twg kawm tau, leej twg xaav ua xaav kawm no ces thov mej ib tshaum teg rua kuv lub sab, lub tsev teb na, rua kuas lwm zag kuv tso cov tshab mej pum na. Kuv sev, leej twg yuav ua muaj sab ua tag kuv sev tuav mej teg hlaa dlej, ua mej luag hlau zoov. Kuv qha mej moog ib ruj moog txug 50 ruj na. Qhov twg tsi paub, qhov twg mej ua moog txug mej tsi paub ua ntxiv moog lawm los noog kuv, kuv mam qha dlawb na. Kuv tsi qha yuav nyiaj os. Kuv saib huv ntawv ua xwb, kuv kawm tsi muaj kws yuav them nyiaj. Kuv ua dlawb pub suav dlawg xwb, tab sis suav dlawg yog tus twg nyiam no ces hnav lub sab rua kuv, kuv qha qhov tshab mej pum ua ntej na, hab mej thiaj li kawm loj moog na, tsi yog tas mej pum kiag mej cia li ua kiag tsi tau loj. Yog kuv qha, kuv muab qha qhov ib moog txug qhov ob qhov peb nce ib ruj ib ruj moog na. Yog kuv tso rua TikTok ho yog kuv saib TikTok tas tsi txhum cai hab tsi yog ua luam yeeb tsi txhum cai lawm no ces kuv sev tso rua huv rua mej saib pum moog, ho yog tas yog kuv tso ib qhov sim yog TikTok tas txhum cai lawm lawm no ces ntshai kuv tso rua tom Facebook hab tom kuv tug YouTube hu ua Tub Nraug Yaaj Xaab no na. Yog leej twg xaav kuv tso yog txhum lawm no ces kuv li qha kuv tug YouTube rua mej, mej li mam ntaus rua tod mej li moog kawm tod na, ho yog tsi txhum ces kuv tso TikTok mej saib huv mej ua na. Nyuam qhuav pib ua mas tsi tau lo nyiaj, tab sis kuv saib huv ntawv no mas puab qha tas lo nyiaj tag tag no. Ces mej koov nkav tas yog tug twg yog xaav ua, tsi has tug yawm laug puj laug, tsuav yog tseem zuv tub zuv nyuas los tseem chob lo koob xwb ces ua lo na. Tug twg tas saib qhov koob tsi pum lawm mas chob tsi lo koob mas tug ntawd ua tsi lo lawm os. Kuv thov qha pub dlawb xwb na, kuv tsi yuav nyiaj na. Thov qha pub dlawb rua suav dlawg ua xwb na. Saib tug twg muaj sab ua, ua lo tag no los txug thaum kws mej ua lo nyiaj lawm ces chiv thawj ces mej yuav siv nyiaj, tab thaum twg mej ua lo lawm ces nyiaj siv mej na. Mej tseem tsi yuav los nyiaj yeej yuav lug li xwb na, nyiaj yeej yuav yuav mej li xwb na. Tsi yog kuv cov txheeb cov ze kuv li mam qha na, ntawm kuv qha tsoom tsoom rua ntawm no mas kuv qha tag nrho tej txheeb tej ze tej nrau tej kis huv si na, twg xaav saib los caum moog na. Tseem ceeb mas yog cov puj na, cov puj puab, cov puj laug hab cov puj mas puab nyiam nyiam ua, tab tej tug puab tsi tau, puab tsi qha, puab qha yuav nyiaj xwb ces puab tsi qha rua mej tag tag. Puab qha ib nraab los yog puab qha tsi taag rua mej, puab tseem zais sab rua kuas mej muab nyiaj ndlav puab li kaam ua na, tab mas kuv qha tsi zais sab, kuv tsi yuav nyiaj ndlav na, tsuav mej hnav lub sab rua kuv, thaum twg kuv qha cov tshab mej pum xwb na. Ho kuv lub nib ntawm no kuv yuav rov lug tsev txug thaum twg yog kuv ua nto 14 15 lawm ces, 14 15 ruj lawm ces kuv yuav qheb coj lug qha suav dlawg ua, qha suav dlawg kawm hab. Tsi taag le, tsi yog yuav tug Maab tug Suav tug Moob tug Ncuav, tsi txhem tug twg na, leej twg xaav nkaag lug koom los koom xwb na. Tsi yog li luag tej luag tas yuav Moob tsi yuav Suav no, kuv yuav dlu lug na. Leej twg xaav lug koom los koom. Tsi taag le los kuv lub hoob ntawm no kuv qheb has lug txaj dlu lug hab na, puab tas has lug txaj video twg nyiam ces puab kuj muab nyiaj hab no ne, ces kuv qheb has lug txaj hab. Tug xaav lug noog lug txaj los lug, tug xaav lug kawm khwv nyiaj los kawm. Leej twg xaav noog lug txaj luag, lug txaj quaj los muaj, ho leej twg xaav noog lug txaj pleeg lug txaj ntsuag los muaj na. Kuv muaj dlu lug, leej twg xaav noog dlaab tsi los kuv has dlu lug rua pub mej noog, has pub dlawb. Yog twg xaav noog khwv nyiaj kuv qha pub dlawb xwb ne, tsi qha yuav nyiaj ne. Daim nuav daim ib kuv pib xub thawj moog kuv tso rua thaum xyoo 2006, hli Suav yog xab plaub, hli ob xab plaub na. Kuv tso rua nub nuav moog nwg twg pum ces twg npaaj sab nav sab tog, nub twg yog kuv tso ib ruj ib ruj ib qib ib qib moog ces mej pum. Ho yog mej tsi nas sab mej pum mej saib dlhau sab dlhau xwb ces kuv tso cov kws ib qib ib qib ntawd moog ces mej tsi pum ne, mej nrhav mej ceeb ceeb laaj nrhav ne. Ho yog mej nas sab ne ces thaum twg yog mej xav saib ces mej taug kiag tom kuv lub nib ko lug xwb ces tom kuv lub sab ko lug xwb ces mej pum kuv tom tsaaj kav nyob ces mej saib tod mej paub ne, mej li mam kawm tod ne. Puab tas 10 tug has tsi npaum yug lub qhov muag pum no, puab has lub ncauj xwb. 10 tug has xwb, puab has lub ncauj xwb, mej lub qhov muag tsi pum mej ua tsi lo ne. Tab mas kuv mas ua kiag ntawm lub qhov muag pum hab txhais tes ua ntag na. Ua qha mej ib qib qib, kuv tshaum qhov twg mej tshaum qhov ntawd ces mej ua lo li xwb. Tsi yog tas yog mej noog tug ub has tug no has ces yog mej kawm muaj kws ces xwb peem mej ne. Yog mej kawm tsi muaj kws lawm no ces mej nov puab has xwb ces 10 tug has tsi npaum mej qhov muag pum, ces mej faim saib kuv ua ces mej li ua lo ne, mej saib qhov paug dlhau hauv ntsis ces mej li ua lo ne. Yog mej tseem ncu tsi meej ces mej muab coj moog liau rua tom mej tug tsaaj kav nyob Facebook na, nyob tod thaum twg mej qhov twg mej ua tsi ncu ces mej moog saib tod mej rov qaab ua dlua na. Kuv qha meej meej qha tseeb tseeb no rua peb cov kwv tij Moob kws taab tom txom txom nyem os. Puab cov nplua nplua nuj ces puab moog, puab cov nplua nplua nuj ces puab yuav moog nqeg peev, nqeg peev ua, ho kuv ces kuv pluag pluag kuv tsi muaj dlaab tsi kuv tsi nqeg peev ua no ces ua nyob ntawm yug lub tswv yim xwb na. Kuv li qha rua mej tsi taag nqeg peev na. Puab has tas mej nqeg peev ces yog mej kawm muaj kws ces mej nqeg mej na, ho yog cov kws pluag pluag yaam kuv tsi muaj nyiaj ces kawm ntawm kuv ces kuv tsi kuas mej nqeg peev na. Tab sis kuv qha mej ua nyiaj na, qha ua yuav nyiaj xwb na. Thaum xub thawj ces tej me tub me nyuam xyaa los ces tsi tau paub khwv noj ces yus yuav tsum khwv kuas nwg txawj khwv noj lawm ces nwg khwv rua nwg noj ces tsuav mej ncig nto 10 qeb rov rua sau lawm ces nwg noj mov luj luj lawm ces mej khwv tsi txaus rua nwg noj ces mej moog khwv nyiaj, qha nwg moog khwv nyiaj, nwg noj ib nraab mej noj ib nraab, mej muab npaum twg nwg yuav npaum ntawd na. Mej ua nam txiv ces mej tseem lo nwg ib nraab nyiaj noj, kuv qha li ntawd lam piv txwv vis zum li ntawd tab mej paub na. Tsuav yog cov luj luj ces paub, cov me nyuam tsi paub, cov luj luj ces paub na. Mej saib dlhau kuv zaaj video ntawm no, yog leej twg xub pum los kwv xub nas sab rua, yog twg tsi xaav kawm no lossis sib dlhau tub los twg xaav kawm no los nas sab pub rua kuv, kuv qha mej moog mej thaj li ua li caag li mam muaj neeg saib coob, ua li caag mej li mam moog khaws lo nyiaj coj moog, nyiaj npib coj pauv nyiaj hob puab li nrug mej nyob, li zuv mej cov nyiaj, li muab nyiaj hob pauv nyiaj ntawd li muaj leej twg teeb rooj teeb rog teeb ruj teeb neev nrug mej sawv na. Mej tsi kawm ces kav liam, kawm no ces ncu ntsoov yog kuv has ncu ntsoov nas lub sab, kuv qha zoo tshab mej pum na, kuv sev qha pub khoob rua ntawm no xwb, kuv sev qha ib ruj mus txug 50 ruj na. Tug ruj ntawd nto 50 xwb ces taag ruj ntawd lawm ces mam mam ncig moog xwb, tsi yog yuav tuab plag ncig kiag los na. Mam mam ncig moog xwb, 50 ruj ko mas ntev heev, ntev heev li ncig nto, tab sis mas kuv sev qha ib theem ib theem rua mej zuj zus moog na. Ib yaam kws thaum yus tseem yau nam txiv qha yus ua nyov nyog taag, ces li qha yus moog kiv ces li qha yus moog kiv li ntawd, li qha yus kawm lug li mas qha ib theem ib theem ntawd li moog, yus thiaj li paub ua li ntawd xwb. Nam txiv puab tsuas yog qha ib zag xwb, puab tsis yog qha taag taag tas. Ces leej twg xaav kawm no lossis pum kuv zaaj video no ces npaaj sab tog tej thaum tsis ntev tom ntej no kuv sev tso mej saib ib qeb qeb moog lawm os. Ntawm no ces kuv thov txim ntau rua tej txheeb tej ze tej nrau tej kim ua si na. Tus twg tsis xaav kawm kav liam, xaav kawm los saib moog os, npaaj sab tog na. Ua tsaug, nyob zoo mej os.